Oh, molweni kwa-sporting culture bekho butayi. Sure. At least wena ulele. Yeah, no, I know. Awulele wena. Xa iphosile. Beblur. Qala igame confused. Uyabo? Okay. Khawuzinike i-hope. Uyabo? Okay. Yeah. Uyabo? Ngosingokola naku-WhatsApp. Wenza isikole esithile. Hayi. I-rest. Defense, yeah. Defense la 3 center backs, yabo. And then is a wing back zakhe zanyuka umuda. Bani-license yogqobhoza yothinti. Yeah. Hey Meblur. Xa uyibona le nto positive nje into engekhoyo. Positive nje into engekhoyo because Hugo Bros madod. Jonga, siyayiwina ibhola, sayidlala njani? Because mos uzodefenda, sayidlala njani ibhola? Okay. Besingazodefend 90 minutes. And then you are playing without number 10. I-creativity awunayo. Ubona uRoot 1. Bona uMotawu qabelisa ibhola ukhangela istriker sakhe. uRenas funeka aphume ecaleni. Uyabo. Iyaskida ibhola phuma. I-weight of the pass off. Weight of the pass off. Nanxa beyiwinile ibhola ufumaniseka kuba kufakwa ibhola for i-forward. You off nabo unqabezama upasa upasele emva umuntu uyishila ibhola akakho shobo uzayidlala into space akakho shobo maka attack esa space yena esuka esiya kwesa space wena uyifaka kule ndawo esuka kuyo and stage fright la majidi ubone ube ne stage fright kodwa udlala into ongayaziyo kwa wena but itamsi bepha la majidi World Club Football Williams bepha Motawu bepha Mokoena bepha uzo beplay bezipha. How can uzoyike? How can uzoyike zibe tense and ke ngoku obvious into ezinje you prepare mos players but obviously besiyithethile nathi khumbula sithetha ku preview yethu ba kuzaba kho i12 man into ezifans zakadini. La nto wena meta it's not ba la majita yeke le i-add on le iqala apha le kule formation yabo nansi le formation okay siyazi execute njani ngabani siya njani phambili bawuthi siyayiwina ibhola apha emva ngecounter because si defender mos yabo sayiwina ngecounter ngubani creative ngubani one pace ngubani ubone make sure ba one izinto ezenzeka we score because kukho le gap ba kukho istriker kukho ilantuka yithi midfielder i-defense now siyaskip i-midfield siyaskip midfield lento itsho uba kubetha ibhola kwizitrika now nxa ke ngoku laa bhola isiza midfielder ngubani ozoba creative akho mntu ozoba creative wephakathi atsho bethe ipasi ephuma esayidini control ibhola hlabe nje ishibo yazi bekunida nje neshibo mamba nje into ezabuyisela igame uyayibona because igame Meblur kukho ibhola apho Adams umbona uba Adams uphilile now Adams funeka adlale ipass ende for ukhangela istrike. Ndayibona la nto. Azama ipass ende la bhola iya intercept lapha. Uyabo ayipenetrate la bhola because isuka kude. Uyabo noba ungayiredi uzayovungciba pha. Noba ungayiredi bizawuyaphi uzayongciba pha because now singabantu abadlala i-touches into zethu ngokusasusu. Now ngoku i-distance siyazelapha into yala distance. Ufumana ke ngoku ilantuka i-water break ufumana i-water break as a coach why not ke ngoku jonga indike ithemba why not ungatshintsha izinto ba okay shobras no man le way yethu ayilungi ngoku ne masilungise for half time yabo ukwenza ba nxa sisiya half time sisiya at least because iway bekudlala ngakhona bengaconsider goals ezimopha ilathi sebheke ithe sa akukhavelomnye yakho uthini usibisi akhange yenze le interception khange usibisa akekho mandimthethelele ubhodlele khona istriker phana esifumene i-true ball sangena eboxini yabo wayoshielda usibisa wayoshielda
Libonakala loo nto. Uhlobo lento baqobe ingeyipenalty okanye but at least yabona shoulder charge yawa fumanise ngiyifumene so mandimthethele ubhodlela but miblur yintoni lena funeke sidlale apha eback inkani iDortmund yakorola hlobo Williams same thing wenza laa nto benza the same thing iDortmund yakora iClub World Cup ngalaa nto fine Williams bayaqhubekeka okay masithi style of play fine but now uyabona ba the more nidlala i-touches anide niphume kuba congested apha kule boxing because nidlalela uphuma but nina nidlalela iphuma nidlala apha the more abantu befika yaya uzigqibele e-free ngopepile uyayibiza yabo ilazy nala scanning uyayidlala uBradipa ndifika uyayidlala ba scanile noko yabo but siyambona noBradipa ilazy nala scanning half scan yabo uyayibiza Williams ngoyena unamehlo aleway yabo by the time ayidlala iyasuka la out ngespeed iya ku stone ureceiver uvula umzimba fine siza kulondo ngifuna siza kulondo but now uyirele i-first touch yakho ibeka kanjani ibhola kude kuwe bama uphinde ngibhola yakho uyoyilwela lapho the opening isakude lapho akusabuki uyavula umzimba pha immediate pha ubuyisela key because immediate uvula umzimba uthi ibhola my move utsho wena ba my move uthi open and deep akwazi umove isibhola kulamhlaba ngithe wall pass yes ubuyisela keep ibhola ayiphakamisa ukhipha again le nto ithethayo ba sinid Williams andiyani uba adaxelele ungubani because obviously noba nabo Hugo Broos abanoyeka la iqhubekeka nxa kusizi pressure release ibhola uthethe nebhudas kwenzeka okunoku umkhipha musu uyayibona idanger why keep on playing asekona udlalele la pass pa udlalele la pass pa isiphakathi now mamela ke ngoku la same la luka ithathwa kuyaya kuskore same mistake ayenzileyo uyaya against iPanama identical same thing ayenze kwiPanama kula friendly uzoyenza lapha ku World Cup now into emangazayo now isecond half uyambona ba uyaya and elagama lika yaya li heavy for la lelo libiza ngostole mzange nayibiza ngoyaya li heavy because bani yaya yabo yaya thula umstole awustole la mzibiza igama yabo usithole ushiwe i-first half yonke yabo now wena Hugo unento mhlawumbe uprotect players akayiprotestanga la akayiprotectanga uyise eslaughterhouse second half wayisa ba hayi mabakubulala yabo because ngengabuyanga la out second half yabo zi3 changes ujonga wonke umuntu sithethe into eyi-1 South Africa yonke ithethe eyi-1 ba okay usithole uyaphuma yes Sibisi yaphuma yes Foster uyaphuma yes avumelana you introduce uRele yes uMufokeng yes uZwane uLanduka apolice yabo uRele ngiapolice noZwane yabo then ke ngoku you can combine now ukhupha masiqale ngaleba so umkhuphi usithole ubuya naye gets a red card immediately buya and i-fouls ebezenza kwa first half full on uyoxinga ngeplay late solo ke late uyoxinga ngeplay yabo so now nakulelanduka i-center back ziphi njengoba sine defense engaka kugqotshozwa njani ba sefumaniseke uyaya nguye ngoku emva kwale out smart la out yangena phambi kwakhe yayazi ba uzawukhoma and out uyayibona i-running yayo inyawo iyazinyusa kakhulu ba ndifuna umva icontact inyawo iyazinyusa kakhulu izithende ba makabetheke apha kulomfethu yabo smart bra ayi uthi la muntu wakasithengisanga ukhathele uHugo uHugo wenza the same thing kaloku Tamziki AFCON sidlala neCameroon wenza the same thing formation e1 la idlalayo napha ayi disaster yawo and kwilanduka kwi-friendly zethu kwakulanduka kwi-games zethu esidlalayo 4-2-3-1 bafana no number 10 wayo Shushu Mufweng besisitsho msinostede uMoremi apolice emasayidini sibe ne double number 6 umukwena nalo muntu azabe ehlala naye either nguTalente or nguStone or uAdams
but we check into yoba ngabani uyitshintshile yonke laa nto kule igame for what good reason asiyazi. Yabo utsho yena nxa ethetha kuyilaa nto yakhe uthi he was trying to ulandika absorb i-pressure le ndlela eza ngayo athi make sure noba ngabani lama out i-wing plays zawo azilungi for mhlawumbi eboxini because beyibalela uba uNunez istriker zalamajita mhlawumbi nansi kodwa i-head uyifumela namajita second half Jimenez. yeah uyifumela i-head lamajita akora. So you question uba ngabani okay right again I think nansi enye rule ifikile ku-World Cup ngokuba ukhipha la i-tactical keeper ntontoni ba abambe ibhola kanye azenze i-injury ba I think ezaa nto ziyasinceda zena nto ze-half time i-water ntontoni break bekusuppose alungise into phaa yena but masitshintsheni mani ayisilungile wena ne sizame ke ukuncama abantu ke mhlawumbi sithi no sawutyhala ubani sizame beyi-back four mabeyi-back four so that's when ukwazi ubana abantu abesuswini ba i-link up play yabo because ngoku apho bantu ulento itshoyo uba bameso u-Adams uMokoena ulani uSithole bameso so ulo ufuna upasa ibhola ukude uModibo uFrosler upha uReynolds upha sifika njani ngaba Wonke umuntu ngogqagqagqa. Umuntu ubamba ibhola ujonga nabo abantu eboxini akayiqhelanga lo uthatha ibhola iseboxini. Abantu boyi2. Ulanduka uMbokazi same naye unebhola phakamisa ujonga phakamisa ujonga abantu abakude yabo. As a result ke ngokubona sidlala ngeattitude oMokoena badlala kudlala rap because siwini because ngoku ufrustrated because awuyazi lento idlaliswayo yabo. And then at the same time okay uMadala wenze lento ke sawuthi uyenzile senior players phana denze ngathi mana yikho le yabo because iBelgian leya ayo South African uHugo azozayithanda South Africa ukodlula eza players pha kwelabana now tena majiti senior players especially ezingathi Norman Chancellor eSpan lo sambona uphela kwegame asidlale lento siyaziyo thina ayikho le andithi kaloku yena uThemos ba i-players zakhe i-play ne-attitude into nakayifuni phaa kubafana bafana so lama out trust in Hugo Bros whatever nto azanayo even uSithole after injury yakhe uSithole saboza udrotshiwe esquadini long time ago but because of wayena trust uHugo ubuild i-trust in another player ngoko Frost akasakwazi uba drop egamini even if lamajita aphe because kangaperforma lamajita thele ngayo le nto itshoyo uba ke awakwazi umjikela wona afuna uza lento yawo because kuzobuyelwa kule nto uba ngama attitude intoni akhalazi be-players mameli nento but sacrifice i-relationship yakho noHugo Bros uphakamisa i-relationship yakho nelizwe sithetha ngelizwe against umuntu oyiwanza ngicaba uhlonipha uHugo Bros kanti ndithi nje mani phakasafa nje igxotha uHugo be-effective immediately benza mgxotha ufika nje hayi so ba ndigxothe nami emva koko sifine yena ndifuna bafola Hugo Bros because man sithengisile lapha ayikho lapha but uHugo WC from 2021 kaloku neminyaka kunayo jonga uHugo washayiniswa yilabhola kaRulani uHugo Okay. we all know Okay. all know le Yeah, washayiniswa yilabhola kaRulani kuze sifumane ibronze ndakhumbula AFCON nyaka wemka uRulani ESL kwenzeka ntoni kwisoka kaHugo Bros yabo izama utshintsha izama uyabona ba akekho lo muntu ayibona kuye lesoka ayilani ngayo ayimplementayo yabo ushayiniswe yilaway ndiyanqinelana nawe ngoku awusithi after la last AFCON kumele bawugxothiwe kumele buhambile la mshetsha pha and enye into endiyibonileyo uHugo like players zethu ne kule modern game i-player they move kwi-position and then they become excellent pha yabo kuba flexible but yena ingathi ufuna ngokwezi players yenze laa nto in terms of uba kwii-game ezileweyi yabo like ii-coaches ezikhoyo zonke ii-coach udlala i-formation beyi-3 even seyi-tournament even seyi-league yakwazi uba ne-formation okay uthi buda zinantsi i-formation yethu but when it comes kusidibana na-opponent eleweyi we change i-formation siya kwi-formation eleweyi so that into ezithile sizenze so that siwine igame yabo or whatever sitry udraw. I think yena kwibafana bafana ufuna ukwenza into enjalo whereby ngee-game ezithile because when it comes kwigame kuye kwi-qualifiers kwi-friendly udlala i-formation enje but nxa fika even ngoku ke phofu yaqala kwi-group stage kwi-World Cup but kwilantika kwi-AFCON udlale i-formation esaziyo kwi-group stage baphuma ngayo but nxa fika kwilanto kundoqo ila 16 apho emsini khona washintsha i-formation nalapho uthe wodibana namashita aseMexico washintsha i-formation
yabo. So uHugo unobugwala or ukhona into athi yena ndiyayenza for bamasiwine or bama yayibona Asithengisile uHugo. yumile ntokusiyela Asithengisile. umile lo msithengisile uHugo Asithengisile uMadala. Ngeblur igame yokuqala liya ku World Cup. Onke amehlo apha. Hayi was surprise abantu abaninzi abayijongileyo game. Opuyol bapha. Yo Silva hey ucele pha Roberto Carlos bapha. Banenhloni abakho ayingoba lapha banenhloni. Yo Anenhloni lamajita lento ayibukeleyo. Si embarrassed thina. nula out le box leyo lanti Khanelo. Ngeblur si embarrassed thina sibukelelano se embarrassed intoni le. Imagine ke ngoku ilizwe jikelele lisibuka kanjani. Clear display i-worst display leyana eseke ndayibona in football. Zange ndayibona ibhola enje ya. Noba ibhola ke leya. And ke ngokule nto utsho Damzi 100% ndivumelana nawe kule nto utsho ba esa stage ne senze legend. Yabo esa stage biggest stage of them all World Cup senze legend. You got u98 Zidane Ronaldo. 2002 Ronaldo becomes the star. Yabo 2006 we have Zidane senze head party sister se tournament. 2010 sinomula umula he become i-German #1 ku-tournament yonke sabona umula ushushu even though kange bayiwini yabo but sibona izitars sibona amajita yabo 2014 sibona amajita singawo no lo muntu usakwazi ukuthi siyathetha ngaye yabo 2018 kuMbappe sibona abantu 2022 i-Argentina iza no Enzo nendoni but uHugo bengisaboza nikeze out this display zizithengisa amajita Mufukeng apolisi Muremi Renas zithengise imputasi hansi market yabo Yazi la game ibengakhushwa nakubani la game. Yazi unoyibona ibona ngibona ba lewe ibengakhushwa. Meblur ayona frustrating apha. Le Mexico ayikho strong le Mexico. Yabo iKaizer ihlobo le nto siyithengiselweyo ngeMexico ayikho but kumele ba uyibonileyo from la water break yokuqala ubona ba mnxasika ayikho lento nezo analysts zakho scouts ubuzithumele basilandele iMexico siphele iMexico yabo ba ayiyo lento besiyicinga okanye besiyibona masidlala into yethu apha. Imagine uza nento entsha ongayaziyo uyoluza ngayo laa nto kunoba mawuluze ngento oyaziyo ngebholo yaziyo sibetho kule into hlumu ke laluzi because ubuyenzela ntoni laa nto ngoku yabona into siphango siquestiona laa nto babuyenzela ntoni laa nto yabo asikho about ba how can we improve second game how can we yabo izinto sipha ba uyenzela ntoni le and ayo gamble ya it's not ba uriskile uthatha igamble tshonile qokobhin straight wathi dlalana kwakora eli defenders ngakuya nazi baleni koriwe defenders ngakuya 9 minutes koriwe second half defensive midfielders ngakuya second half eli again kukoriwe 2-0 ya chase noba uyachase awuna outlet apho uzawuthi nonza umesha la majita basuka combination uba noba ukhupha uAdams ufaka uZwane uzawuthina uZwane yedwa pha nawo naye uyokudefend isolated nathi wangathi wafuna uba si-strike uZwane bafuna uba hey uphela abantu ba frustrated bona ibhola arafa amajita pha kukho ibhola pha umbokazi ngathi ufuna ukublast iplayer a frustrated le ngambona ngokisiwa la player baphansi ayikhuphela ngoku player zaseMexico lana because a frustrated ba ayikho lento wayidlalayo but awakwazi uyimela ba stand up masijini nawo uZwane babetha ihalf mbama ngopha fumana i-red card betha ihalf mbama mntana wami qa fumana i-red card but besithethile Tamziba wayithetha nawo wathi ba uya kule game akangadefend yabo in terms of mina ke kuthetha kwami bendicimba iMexico kangibe strong bendicimba mhlambi kwiposition yabo izaba iteam ezaba dominated iSouth Africa as for the whole 90 minutes yabo but abantu baseMexico bathi la team yi-weakest team in like over 15 years or so yabo yi-weakest team abanayo leya but they rally behind la team inazi promises here and there
ayo team fumaniseke uba hayi strong. Banyanisile because ii-players ingena sekonapha uAlvarez, ii-player ezisizaziyo zelantuka zeMexico zii-senior players ingena sekonapha nale ntwana kincinci yabo kuthiwa ina-17 years but ii-senior players ingena sekonapha zeMexico sizaziyo amajito esiwabona nakwi-Premier League angena sekonapha. So banakunyaniseka uba ibingeyotimu yabo i-strong uba besingenomelana nayo thina but yi-approach yethu thina sibulewe yi-approach yethu ngokwethu sizigwaze ngokwethu thina senza le nto esiyenzayo kuthi from ucoach nantini. Ucoach ke konke laa responsibility yakhe nguye lo wenzela laa lose ngowakhe akuka-Hugo Broos laa nto. Imagine ungupitso uqualified usuccessful, imagine ungurulani usuccessful, imagine ungubhini you're a coach yabo thina sinazo qualifications yabo but siyabona uba hayi wonke umuntu manje nongazi ibhola uyayazi uba ayiyo yabo. Imagine ke you are as qualified as upitso, unoba ufila njani ubukele ucoach wakho ngapha eBelgium esenza laa nto ngezwe lakho yabo. La makahambe Hugo yabo. Hayi noba unowina the 2 games siphume egrupini noba by luck siyolala kalantuka sibe yi-underdog erayizayo siyoliphuma kwi-last 8, uHugo funeka ehambile impela kwale tournament uHugo funeka ehambile. sithathe bani Sine-options ezininzi. Opitso baredi ba mababuye babe in charge of i-national team yabo. Sine-options ezininzi yabo. UHugo simyeke dala ningamfuni uHugo, arrogant, une-attitude ewe arrogant, une-attitude, disrespectful uHugo, stubborn uHugo. Imagine ungucoach funeka uconvince ngoku yi-South Africa ba ngeplay ethile iplay bayidlale ude uyidlale le player then uyibone yabo. Andiyazi oHellman Obra Hellman kwenzeka ntoni ngabo bakhona pha because bapha andiyazi kwenzeka ntoni ngabo. Hey iblur siyayivala oliwe. hayi masivale masivale sijonge laa nto kama kule game zayo iresponse ebafana yabo. Andikwazi ulala fondini yho. Hey Tamsi sadibana nezinye ngoku ezenziwe kwi-set piece ngoku ichekiya. Kuzaba nzima phaa physical amadoda azaba nzima, azaba ngu-toe to toe. Abethwa intonga phana Tamsi laa game and must win lo wakuthi ngu-must win lo and nabo abantu already nabo once sebeluzile i-first game so kuyiwa. And that is why sithi if ubuluza kwinto yaziyo you say into yoba okay igame esibini sinako ukwenza into because kusafuneka zikhalisisane iMexico neSouth Korea, kusafuneka zidibene. So if besiluze kwinto yoba siyayazi uba besidlala ibhola yethu yonke into yethu siyenzele yaziwa ngayo ngumntu ngesathi ngokule second game amadoda at least la madoda mawukhalisisane ngapha then sigqobhoze ngapha thina then sijonge last game. Sithengisile umadala njeke lento kamadala uthengisa sithengisile ukhathela ufike mhlawumbe kwihotela ikhona inote inefoto yefemeli uba siyabazi bapha abantu. Make sure le game yayiluza siyabazi baphi abantwana bakho nabazukulwana bakho siyabazi. kwafoto phambi kwendlu yakhe Sifoto phambi kwendlu yakhe nansi imoto imile ayenzi sense le way liphi enyini yafrustrate nyani. Siyivale Tamsi siyivale mkhulu wam. Sithi aba ku-sporting culture peace.